Malkim Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Teci panna nei lo maw? Teci pan nading tam lua maw? Huai. Kal khat sung i hoih ciahna ah Topan hong kembit, thupha hong pia. Mawtaw accident mi tam lua hi ven. Nisial a mawtaw tawh pai ciah maw? Pasian hong kepna nak let lua hi. Ei i siam mahmah ta zonga, a siam lo khat in hong phu le pen a man hi ziau i cia maw? In lampi bekah zong hi kei e, inn kim tengah mawte, mawtaw zong a ki accident thei lua hi. In Pasian in pen i theih loh kal hong nak kep lua, i phawk loh kal hong nak kep lua, i mut kal zong hong kem maw, i mut kalte zong hong kem maw, i gengen sawm mah bangin a khuaphawk lo a, a lum tam lua hi veng maw? Khuaphawk lo vive mai sam hi cia maw? In Topan hong kembit hi. Zingsang khuavak thak cidama khanglo thei, nuamtaka khuavak thak ngah thei. Mate, a tum a pusuak dingte a manmana hong paisak maw Topa in. Tuate khawng lungdam i ko ngei hia guai? Lungdam koh tak hi aw, kimang i leh hite khawng maw? In tuate khawng pen a phunin pai thei kei mawk le pen zato lamah emergency a tai ding hi ve hang. Inah Pasian hehpihna, i theih loh kal, i phawk loh kal inah Pasian hong hehpihna, Pasian itna pen kicing lua hi cih tuninah thakinah hong pulak nuam ing ei. Topan minthanna tang tawntung ta hen. Halleluiah. Inah i vekin i mel hoih thei ei maw? Amen. Tuni na mel hong hoih deuh si cia lawm ai kei leh ka zi ahi zonginah, ngaihno ci ahi zonginah maw? Na gei a tute na ki-en unla, na kihopih dih sin vua le, kinuihsan un maw? He, he, hi ve aw, hi ve aw. Tua ding hi. I nasep buai lua ih cia maw, i na zong ngaihno zong kici man lo mate. Na mel zong hoih sia zong kici man lo mate. Kivik vatvat cih bel hi sam ken. Kinawk vatvat maw, khat veve zong kinawk vatvat khawng maw. Cih dan om thei ih cianga mate. Inah Pasian hehpihna, Jesu hong itna hanginah innkuan nuam tu ciang Topan hong tonpihnate lungdam hi hang. Khai le tuai le tuni i thubulphuh, tu kha i thubulphuh mah, thubulphuh in nei ni maw? Kha Siangtho vangliatna. Kha Siangtho vangliatna. Kha Siangtho vangliatna sungah i thubulphuh dinginah Kha Siangtho vangliatna sungah kikhelna ahih kei leh kilamdanna om hamtang hi, ci ni maw? Kikhelna ahih kei leh kilamdanna om hamtang hi. Kha Siangtho a om ciangin Kha Siangtho sungah, Kha Siangtho vangliatna sungah tampi tak om maw? I gengensa, a beisa hun a zong siaten tampi hong gen khin, tampi tak za khin hang. Cidamna, ludamna ahi zonginah tampi tak om mate. Tu zingsanginah a thakinah Kha Siangtho in hong hopih phapha ding hi. I gensa, i zaksa, i simsa Lai Siangtho te mah hi dinga, a yang Kha Siangtho inah hong hopih kikkik ding hi. Inah Sawltak a lian 1 le a neu 2 tu suninah velsuk ding hi hang. A hiang tom mahmah ding hi se hi maw? Inah hia lai-ah i thubulphuh zong hinah a masa inah Sawltak a lian 1na, Sawltak a lian 1na paninah 12 tan a simin simsuk ding hi hang. Hih lai-ah pen Olive mual tungah Topa Jesu le a nungzuite a meetingna, a meetingna, a kimuhkhopna uh, Topa Jesu van a kah ding cianga a meeting nunung pen maw, a kimuhkhopna, kamvaikhakna, Topa Jesu i kamvaikhakna hi inah, tua pen tuninah Topa Jesu in kei hong vaikha hi, cih khat Kha Siangtho bil tawh na ngai un la mate. In i sim ngiat ciang zong, aw, kei pen Topa Jesu in hong kamvaikhak hi, nungzuite hi nawn loin kei hong kamvaikhak hi, cinah i lungsim sungah la ni cih gen nuam hang ei mate. Tua khit ciang a nihna leuleu cianginah, Korintu nihna leuleu cianginah Peter i sermonna mate, Peter i sermonna hi. Tua pen Luke inah hong at kik mate. Tua zong Luke inah hong at kik mate. Hinah tua dinginah Peter i sermonna zong, aw, kei hong hatthotna hi ei, kei hong genna hi ei, cinah i vekinah a hua lam ngaihsun loinah, aw, kei ai vele, cinah ei lam inah la inah tu zingsangin a thakinah lungngai khawm ding hiang cih tua pulak nuam hang ei. Inah keiman hong sim mai ning maw, keiman hong sim mai ning inah, ua, no zong na sim nop vua le Lai Siangtho a puate na na en un la. Lawm Theophilus aw, lai ka hong gelh masakna sungah Jesu in na nasepna a kipat tunga kipanin vantungah amah a kilaktoh hun ciang dong a thuhilhna le a sepna khempeuh cingtakin ka gelh hi. Ama sawltak dingin a teelsa mite Kha Siangtho tungtawnin thu a vaikhak khit ciangin vantungah amah kilato hi. Topa Jesu a kilaktohna a gen maw? A genna. Ama sih khit zawh ni 40 sung amaute tungah tamveipi kilanga amah a nungta taktak ahihna teltakin a kithei ahi hi. Amaute in amah mu uh a, Pasian ukna thu amaute tungah a gen hi, a gen hi. Maw? A thu pen aman a gengen ahi maw? Hi inah, Luke inah hong gen kikkik ahi ve, hong gen kikkik. Amaute tawh a omkhop laitakin amah in amaute kiangah, Jerusalem khua panin paikhia kei unla, note kiangah ka hong gensa ka Pa hong kamciam thu na ngak un. Topa Jesu i a gen maw? A nungzuite kiangah Topa Jesu in a gen. Inah, ka Pa kamciam, Kha Siangtho maw? Kha Siangtho na ngah mateng uh na om khinkhian un, koimah na pai nai kei un. Jerusalem ah na ngak un, Jerusalem ah na om un. Cihnopna tuninah nang dinginah, kei dinginah kingaihsun ni maw? Na pianthak nai kei leh, Kha Siangtho na neih nai kei leh, innah na om khinkhian phot in. Bangmah na hih nai kei in, hong ci ahi ve. Kha Siangtho nei lopi, piangthak lopi a, kamnal tah ci a, bangci dia, pau nuam tah ci a, mate, dangnal tah ci a, i gengen a leh mite in na paikhialhpih kha ding hi, a cihna hi. Kha Siangtho in telsiamsak ta hen. Tua ahih manin piangthak lopi, Kha Siangtho nei lopi inah bangmah na sem nai kei un, na na khawl lai un, na na ngak lai dih un, ci a Topa Jesu inah a nungzuite tuninah nang le kei hong kamvaikhak hi. A zomah, Johan in tui sungah mite phum a, ahi zongin a sawt loin Pasian in Kha Siangtho tawh note hong kidimsak ding hi, ci-in thu a pia hi. Hong pai ding ahi ve. Hong pai ding. I pianthak khit cianginah tua Kha Siangtho, tua Kha Siangtho en nei ding, tua Kha Siangtho i neih khit cianginah, i kibapthai khit cianginah ei pen pai ta ding, gen ta ding hi hang, damin hong pai suksuk ding hi. Tua bangin Jesu tawh a omkhop laitakun sawltakte in Jesu kiangah, Topa aw, tutungin Israel minamte tungah ukna aana na piak kik ding, na pia kik ding hiam, ci-in a dot uh ciangin Jesu in, Ka Pa in ama thu tawh a sehsa hun le nite cik ciangin hong tung ding cih thu note theih ding thu hi lo hi. Ahi zongin, mate, ahi zongin a nuai-ah, ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea sung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in dawng hi. Kha Siangtho hong tun mateng na na om kei, na na om hithiat unla, Kha Siangtho hong tun khit ciangin, no tungah Kha Siangtho hong tun tak ciangin hong tung ngeingei ding cihna hi mate. Hong tung ngeingei ding cihna hi. Na sap leh, na deih leh, na kitangsap leh, Jesu Gumpa, ka Gumpa, ka Honpa, ka Tanpa dingin ka sang hi, na cih tak ciangin tua Kha Siangtho hong tum dinga, Kha Siangtho hong lut dinga, Kha Siangtho hong teng dinga, tua khit tak ciangin ah na tungah Kha Siangtho hong kidim dinga, tua Kha Siangtho hong kidim tak ciangin ah Jerusalem khua na inn panin paikhia, na minam sungah, pawlpi sungah, i gam sungah, leitung mun khempeuh ah lungdamna thu na genkhia ta un. Sawlna tua lai paninah pia pan hi. Tua ahih maninah Kha Siangtho tawh a kidim tak cianginah paikhiat ding le sepkhiat ding pen Topa hong vaikhak hi. Sep mawh, sep loh phamawh ahihna thu Kha Siangtho tawh i kidim tak cianginah i hihna khempeuh ah ken hih thei keng e, ken sem thei keng e, kei pai thei keng e ci lo a, i hih theihna bangbang tawh lungdamna thu pen genkhiat ding pen Topa hong sawlna hi. Hih thu a gen khit ciangin amaute muh tangpi mahin vanah Jesu kilato a, meipi in liah ahih manin amah mu nawn lo uh hi. A banah, hih thu a gen khit ciangin amaute 10na ah, tua bangin Jesu a kilaktoh ciangin amaute in vantung lam en enin a om a om laitakun amaute kiangah puanpak a silh mi nih hong ding vat a, Galilee mi aw, bang hangin vantung lam en enin ding niloh na hi uh hiam? Note kiang panin vantungah a kilatoh hih Jesu pen vantungah a paitoh na muh uh mah bang tektek mahin khatvei hong paisuk kik ding hi, a ci hi. Amen. Hong pai ngeingei ding mate. Topa Jesu hong pai ngeingei ding, aman hong lak mawk ahi ve, hong gen ahi ve. Hong pai kik takpi ding tunin hong theisak hi. Halleluiah. Tuninah ute naute, ute naute, tuninah i Topa Jesu a sawt loin hong pai tektek ding ahihna tunin a thakinah no suaksak ding hi hang. Nasepna tawh buai mah ni, i sumzon i paizonna tawh buai mah ni, i nek le i tak tawh buai mah ni, mate i sangkahna tawh buai mah ni. Topa Jesu a mi siangthote kaikhawmin hong pai tektek, hong pai kik takpi ding a, tua lai-ah nang kei i kihel ta diam ci-inah tua thu ngaihsun kawmsa inah i buai leh zong buai inah tua thu ngaihsun kawm inah nungta dingin nisim kalsuan ding hi hang ci zong pulak nuam hi hang. Topan i tankim dingin thupha hong piaksak ta hen. Cianginah Sawltak a lian a nihna, Sawltak nihna maw, a lian nihna en kik ninah Peter sermonna mate, Peter sermonna hinah tuninah ei hong hopih hi ei. Hi in maw, ei hong hopih hi. Tua inah la ding hi hang. Pentecost ni hong tun ciangin, Pentecost Day, Pentecost nipi ni hong tung ding hi ta hi ven maw? En a malep hi ve. A hang pen ei, tukal, tu kha sung pen Kha Siangtho vangliatna thubulphuh hi lel ahih ciang maw? Gen toto lel ding e. Maikal ciang zong siaten hong om toto sak zel ding hi lel ahi ve. Topa kammal bei lo mate. Tun pen gen gen in mai ciang zong siaten ah tun Sia Kim le Sia Piang khualzin ding ci leng Sia Tuang hiam aw, Sia Sianpui hiam aw, khat zaw sang hi ding ven maw? Amau zong tampi tak hong la to lailai ding ahi ve. Kha Siangtho tawh kisai maw? A tuni ken khatna tawh nihna tawh a vek a hong bup laksuk ci leng maw? Amau zong tampi mah hong la leuleu ding hi ei. Inah ngaingai ding hi hang. Amen. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Mate. Jesu a um khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Jesu a um khempeuh a kikhenthang uh hi a ci a, ci lo mate. Mun khatah a kikhawm uh hi ci mawk ahi ve. Kikhen thangthang ding dan hi tuak lo hi maw, Pasian thu um mite pen. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sungah, inn sung khempeuh hong dim hi. Tua mi kikhopna, tua mi kikhopna, tua Jesu Pasian tate kikhopna, kikhopna sungah Kha Siangtho huih banga hong nung hi mawk ahi ve. Kha Siangtho huih banga hong nung. Thu-um mite kikhopkhopna ah Kha Siangtho in na sem cihna hi. Amen. Tuni-in ah Hosanna pawlpi ah Kha Siangtho in na sem hi. Amen. Bang hangin na sem hiam? Pasian tate vive cihna hi. Amen. Mi mawkmawk hi kei ung. Na kici dah bo maw? Mi mawkmawk hi kha ngei. Amen. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Amen. Kamtuam pau tawh paukhawm ziahziah uh hi. Kha Siangtho, tua sungah Kha Siangtho mei bangin, huih bangin hong nuntak ciangin ah, tua Kha Siangtho in na hong septak ciangin ah, tua mei in ah hong sukkhak ciangin ah, Kha Siangtho in lawngkhai manin ah kamtuam paute hong zangkhawm ziahziah uh hi. Amen. Kamtuam pau a i pau ziahziah khawng pen Kha Siangtho mei in hong sun zeuhzeuh hi ta hi ve. Kha Siangtho mei in hong lawng ziahziah hi ta hi ve. Halleluiah. Amen. Kha Siangtho nasepna hi. Tua laitakin biakna pawi sim dingin gam tuamtuam panin a hong pai Jew mi biakna hahkat mi tampi tak Jerusalem khua sungah a om uh hi. Hih huihging, hih huging zak uh ciangin, hih huging a zak uh ciangin mihon tampi tak hong kikhawm uh a, hih Jesu a um mite thugen pen amau pau ciatin za uh ahih manin lamdang a sa mahmah uh hi. Kha Siangtho nasepna pen lamdang hisa, lamdang kisa hi mawk ahi ve. Kha Siangtho in na sep ciang lamdang kisa. A mu ngei lote in, a thei ngei lote in lamdang sa. Haivai sa. Lamdang sa mate. Amau cikmah mu ngei lo hi ven maw. Tua lamdang sa uh. Hong paipai lai va kei lamdang a saknate uh. Amaute in hih thu lamdang sa mahmah uh ahih manin, hih thugen mite pen Galilee mi vive hi lo ahi hiam? Tua hi napi-in bang hangin amaute thugen pen eima pau ciatin za i hi hiam? Lamdang piang tektek mawk ahi ve. A lamdang piang tektek e maw? Kha Siangtho na sep cianga lamdang sa tektek uh. Amau tua lamdang mah lo dem mate. Amau pau ciat tawh za hi mawk ahi ve. Tua pen kamtuam pau tawh pau in ah Kha Siangtho in na sem ahih cianga thei hi mawk ahi ve. Tua nuzamte pawl hiah, Pasian mite in ah, oh, na tua ci ve leh a cihte pen Kha Siangtho in amau na hilh hi ta ahi ve. Kha Siangtho in na lawng hi ta mawk ahi ve. Kha Siangtho in hilh hi ta mawk ahi ve. Tua hi mah Kha Siangtho in hilh ta hi cia, amau pau ciat uh tawh thei, amau pau ciat uh tawh za hi ci. Tua in ah hih lai-ah a gam pana a pai mi tam lua in ah gam 15 khawng tak hi in ah tua a pai khawm maw. Tuate hong ban sim nawn kei ning in ah, pawlkhatte in ah thu ngetsak pianpian dek ta na uh man un ah hong tom lak to ning in maw. Amaute in lamdang sa in lungmang mahmah uh a, a bangci thu ahi hiam ci-in khat le khat kidong uh hi. Tel zo lo e maw. Ngaihsutna tawh tel zo lo. Kha Siangtho nasepna pen i ngaihsut phak hi lo. Ngaihsutna tawh tuat ding ngei lo. I ngaihsutna tawh i tuat ngeingei a leh cikmah hun a tel ngei lo ding Kha Siangtho nasepna maw. Tua in ah online pana hong ngai zong tampi tak om kha ding hi. Ngaihsutna tawh Kha Siangtho nasepna online, ngaihsutna tawh i tuat khak zenzen a ahih leh pen tel zo ngei lo ding hi hang. Amen. I ngaihsutna tawh cikmah hun a tel ngei lo ding. Kha Siangtho in telsak ciang tel pan ding hi hang. Mate, tua ding hi ei. Tua ding a lamdang sa uh e maw, amau zong kikum kei, kidong kei uh. Ahi zongin mi pawlkhatte in hih Jesu a umte simmawh bawl uh a ci maw. Jesu a umte simmawh bawl uh a, zukham ahi uh hi ci uh hi ci maw. Zahko uh ci lai maw. Zukham hi lel uh. Pawlkhatte bangin kamtuam khawng i pau ziahziah cianga, aw, a paikhia lui ei, limsang hi ei khawng ci e maw. Nak tel lo, Kha Siangtho in telsak lo hi mai lo dia guai maw, ai dia. In ah hih pen hihte in zong lamdang sa e, thei ngei lo ven mau. Amau ua, aw, mun khempeuh pana hong pai hi mawk ai cia maw, thei ngei lo, mu ngei lo. Ia, Kha Siangtho in na sep tak cianga pen lamdang lua ta hi ve. Lamdang sa uh. Aw, zu khawng kham hi in ci ei. Ai tu cia zu kham bangmah i veng maw i khawng. I dian latlat ciang khawng pawlkhatte tuk, pawlkhatte khawng kungawp cih khawng maw, pawlkhatte nui ngawp cih khawng. Leitung mit tawh en leng haivai mai maw. Mate. Noah mual tungah inn lam dinga a sawl a, Pasian in inn lam to ven maw, mual tungah inn lam to inah, tembaw lam to, tembaw lam inah, tembaw lam lam e. Telsiam liau cia maw te, telsiam ziau te. Khami vive cih ciang tua hi ziau le lai ve. Mual tungah tembaw a lam cianga, mihaipa min tembaw a lam ciang tui gei-ah lam ai ve, nang mual tungah lam cia zahko ziahziah uh e maw. A hun cianga hong zahko na ngei in a hun cianga tokai damdam uh a hiang kuamah lut thei lo e maw. Tua dan mah in Kha Siangtho nasepna mi ngaihsutna tawh i tuat cianga, amau zong mi ngaihsutna tawh tuat hi ven, tua miten maw. Noah tembaw mual tungah lam ci pen ngaihsutna tawh tuat uh cianga, cikmah huna piang ngei lo ding cih tuat pongmawk uh ahih cianga, hih khuak pilna in tuat zo lo e. Tua mah tawh kibang Kha Siangtho nasepna. Tua Kha Siangtho nasepna pen kuaman khuak tawh ngaihsun thei lo, khuak tawh tuat thei lo. Hih khawngah zukham tawh kibang Kha Siangtho nasep ciang nui kap khawng bang khawng om zilzul le maw. Haivai mah ei ve, khuak tawh ngaihsun leng. Aia, Kha Siangtho nasepna entel ban lo. Amen. Kha Siangtho na entel ban lo hi hang. Kha Siangtho in tuni-inah a thakinah mimal kim i zaksa, i theihsa, i muhsa thu ahi hanginah a thakinah Kha Siangtho in hong telbansak ta hen. Tua ciangin sawltak 11-te tawh a omkhawmpi ta hong dingto in, a omkhawmpi ta hong dingto in, mihonte tungah nakpi takin thu hong gen a, ka mipih ahi Jew mite le Jerusalem khua sunga om mi khempeuhte aw, hih thupiang hong gen ding ka hih manin limtakin ngai un. Amen. Siate inah a diakdiakinah ei bang hiah nipi khuavak ni siala hih Bible study nei zel hi veng maw. Tua sungah hih hun nunung tawh kisai ahi zong, Kha Siangtho nasepna ahi zong nakpi taka kigen mawk ahi ve. Deihtakin ngaingai le hang maw, uaite. A pai lote bang zong i biakinn nipi ni i pai dan men pai zo leng a hoih phial hi maw. Hihte pen hun nununga thupiang taktak ahi cianga ei a dinga kigin nading tampi tak om e maw. Kigin kholh nading cih cianginah, kiging dinginah an khawng koih euau dingin, bang khawng koih euau ding cih hi tuan lo maw. I lungsim, i kha inah, i kha nuntakna pen a lungmuang takpi hiam? Mate, i kha nuntakna pumpi pen a si ding, a bei ding hi lel mate. I pumpi pen tua hih a kizem zekzak khoh tawh a kituam cih khawng maw. Hih khawnga tanakha i zut khawng maw. Hih khawnga deihtaka sambawmza khawng i zut khawng. Hih pen lei a suak dih lel ahi ve. Lei a suak dih lel. I kihoihsak mahmah, i kiphatsak mahmah hang lei vui ding hi lel tak hi veng uai. Manpha het lo ei maw. Ganhingte sileh a sa kine thei e, mihingte sileh a sa kine thei lo ei ve. Miksaten zong duh lo, ganhingten zong duh lo, tua banga om ei ve. I man neih loh dan ka cihna maw. I neih, a sunga i neih manpha hi kei le pen mihingte kiman nei het lo hi ei. Ngaihsun leucin maw. Kiphatsak zong huai vet lo hi ei uai. Ei kiphatsakin khawng pai lo lo in mate, kihoihsakin khawng ki-el in maw. Khawng kihausakin, leitunga bei ding ngaihsun leng maw. Man nei het lo mawk ahi ve. Leitunga bei tum ding hi mawk ahi ve. I hauh ziahzuahnate zong leitunga i nusiat ding hi mawk ahi ve. Mate. I hoih seusaunate zong va pi thum pi li ah a bei ding. Man nei het lo, ngaihsunsun leucin maw, i nuntakna khawng. Kiphat khawng, i kiphatsak ciang khawng ngaihsun pian leucin. Man mai-ah na din khawng ciang na kiphatsak, na kihoihsak pian. Aw, kei pen muat a muat ding leltanga khawng ci leucin maw. Man a neih lohna. Cih cianga Jesu nei kei leng a mawkna i hihna maw. Jesu nei leng pen i sungah Jesu i neih het kei le pen man a nei het lo hi maw, ute naute, na ngaihsun leucin. Jesu nei lo bel om liang nai nawn sam kei ni e maw. Jesu nei tek ding hiam? Piangthak ding hiam? Na piangthak kei leh leitungah zawng lailai, hell sung tung lailai leng bang cih ding, a laisai nop loh ding dan. Hell sung cih pen bel ka mei a kuang pak hi lo maw? Khantawnah a kuang ding hi zen ahi ve. Satpi a sa ding hi lai ve. Mei am khat i lawn khak pen mate, ko bang ko pa khawng ka phul khak ma sa sa mahmah ci leng mah tawh kipei vangvang, tua tawh kipteh ding hi lo. Khantawna huah Jesu i neih kei, i pianthak kei leh khantawna hell sungah, meilipi sungah kuang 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 kuang, bei ngei lo kuang suak ding hi mawk. Tua lai-ah lasi thei lo. Pawlkhatte bang a hell sung tung ding khawnga khensatna nei zaw lai hi vaw. A neih tel le buang ut let lo ding maw taw guai. Tua pen Topa Jesu in ah hong hehpihna sungah, Topa Jesu in tu laitak hong hehpihna hi ciacia bek om lai hi. Topa Jesu hong hehpihna maw, hehpihna. Hehpihna hong bei le pen bel ei pawl ngawngtan khawng thuak zo lo ding, khuttan khawng thuak zo lo ding. Ei pen hehpihna sungah, Topa in hehpihna sungah. Topa Jesu, siapa in hong gengen hi ven maw? Lep ciang pai le ei pen mangtaka Topa Jesu a om a buangte pen paradise ah khawl tawl nga hithiat ding. Ei pen letsong ngaka khutzepa tu hithiat ding maw? Nuam lo ding. Tua bang khawng ngaihsun leucin maw, ute naute. Jesu neih loh phamawh. Jesu i neih loh phamawh. Mate. Khat veivei ciang bang nidanga Jesu hong pai ding hi a kicih lai-a, kum 2000 kim lama, kum 2000 hi kei e, hua a nung lam peka maw. Ina Tedim khua kidawn ngei nga a cih dana, tu laitaka tua dana hih ding hi zaw pian mawk ahi ve. Lo kuan kei ning ci leng la hi lo deuh sam. Ina khat veivei cianga Topa Jesu dawn dingin kiging ngeingai dih a maw cih nophuai phial ta maw? Hong nai lo ta hi ve. I kong biang dong nai ta. A Lai Siangtho a gen khempeuh kong hun nai ciang, kong pai dih ciang cih pen a veka piang mang khin ta hi cia mawte. Tua hi cianga kiging sa sitset a om ding mawte. Ready, phitsa lentoh lian dinga maw? Topa Jesu hong pai ei cih leh vitsa i veka lengto ding a cian om lo ding. Tua dinginah Topa in hong deih hi. Amen. Tua dinginah kiging ding hi hang. Amen. Mawk nuntak nawn lo ding hi hang. Na i sep leng i sepnate ah Topa bek mah lungngai ta ding hi hang cih tua pen tuninah i kihanthawn nuam hi. Tua hinah Tua hun pen zingsang nai 9 pan ahih manin note ngaihsut bangin hih mite zukham hi lo uh hi. Sianpiah kik maw? Peter in sianpiah kik. Zukham hi lo hi. Hih thuphiang pen kamsang Joel in a gensa thu hi a, tua sungah Pasian in hih bangin gen hi. Joel i genna gen kik maw? Ni tawp ni ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka sung dinga, na tanute uh le na tapate un keima thu tangko ding uh hi. Mate, i pawl sungah tua dan om ta ding hi hang. Tun khualkhual le nong pan ta ding mate. I tanute, i tapate lengkhia ziahziah sak ta ding tun. Leitung kimvel ah maw, lengkhia ziahziah sak ta ding hi hang. Tua siapa i hong pulaklak teng Thai, Sen gam khawngah maw, Nepal khawngah, India khawngah paikhiasak mang ding maw, gen ziahziah ding. Tua dinga Joel in na gen khin. Tua ni ciangin na nasem numeite le na nasem pasalte tung nangawnah ka kha ka sung dinga, amaute in keima thu gen ding uh hi. Tua ciangin vantung le leitungah hilhkholhna lim le na lamdang ka bawl ding hi. Sisan kiluansakna, meikatna le meikhu sahpi hong om ding hi. Tua Topa ni a lian thupi ni hong tun ma-in ni hong mialin kha sisan hong bang ding hi. Ahi zongin Topa tungah huhna a ngen khempeuh in hotkhiatna a ngah ding hi. Hehpihna hun om lai hi. Tuni inah piangthak nai lo i om leh Topa kiangah nawhnget mahmah ding hi hang ei. Nawhnget mahmah ding hi hang. Zing ciang maw, thai ciang maw, maikha ciang maw, maikum ciang maw, kithei lo hi. Topa inah mi siangthote hong kaikhawm dekta ding ahih maninah kigingsa sitsetin om ding hi hang. Inah pawlkhat hong pai, pawlkhat hong pai nelh ning inah. A lian, a neu 20 le a neu 24 pan hong pan kik ning ei. Tua tungsiah teng tua bangin koih phot ni inah. A neu 40 le 43, 43 pan maw? 43 pan inah, sawltakte in lim le nalamdang tampi bawl uh a, mi khempeuh in lamdang sa mahmah uh hi. Thu um khempeuh kikhawlin omkhawm uh a, a neihsate uh zong a neikhawm uh hi. Hih lai-ah piangthak, Peter tung paninah mi 3000 bang hong pianthak khit cianginah, piangthak hong kibehlap toto, hong kibehlap toto, hong pianthak cianginah bang thu hong piang hiam cihleh, hih lai-ah bang thu hong piang hiam cihleh, nalamdang tampi a pian banah, nalamdang tampi a pian banah thu um mi khempeuh, thu um mi khempeuh, bangci, thu um mi khempeuh, thu um khempeuh kikhawlin omkhawm uh a, a neihsate uh zong a neikhawm uh hi. Thu um mi khempeuh khawlkhawm, omkhawm, a neihsa uh kawmkhawm. Tua ding pen Topa in hong deih hi ei uai. Thu um kici inah kikhen luamluam, kikhen thuangthuang, kikhen thangthang, ut teka lengkhia cih pen Topa deihna hi lo hi. Thu um, hihte pen thu um a piangthak a hong kikhel tak ciangin omkhawm ngeingai ta mawk uh ei ve ua. Amen. Omkhawm ngeingai ta uh hi, khawlkhawm ta uh hi, a neihsate uh kawmkhawm ta uh hi. Hosanna-te banginah nipi sialinah an nekhawm zel uh hi. Amen. Nupite uh zong meeting ding om tak kei leh khawlkhop nading zong teitei uh hi. Amen. Khangnote zong meeting om ci zelinah kalsialinah omkhawm zel uh hi. Nekhawm zel uh hi. Tua pen thu um mite kilawmtatna, Kha Siangtho omkhopna lim a lak hi mawk ahi ve. Kipawlkhop pen nuamsa ngiat. Mate. Pawl khawng ngai ngiat. Pawl ngai loinah tum pekinah ei thu khawngah lengkhia cih pen a kisam khat om hi mawk ahi maw? Ei bek khawng kikhawl nuam cih khawng maw? Tua pen hi thei lo. Piangthak Kha Siangtho i na hong sep cianga i pianthak hi cia pen pawl ngai ngiat, kipawlkhawm, omkhawm, nekhawm, dawnkhawm cih pen nakpi takinah thupi hi. Tua khit cianginah nambat khatna kipumkhatna, omkhawm mate, omkhawm, khawlkhawm. Nihna kilemin ki-it, kihehpih mate. 45na ah amaute in a neih a lamteng uh zuak uh a, a sumte pen amau kisapna tawh kizui-in amaute lakah a hawm uh hi. Itna kinei e mate, itna kinei, kihehpih uh. I sungah hong om tak cianga, Kha Siangtho hong om tak cianga, i pianthak cianga mi khawng ensan nawn lo e maw? It, huh nuam ngaungau, hehpih ngaungau mate. Tua bang hi mawk ahi ve amaute. Tuninah tua dinginah eite zong a tua ci ding vive a Topa in hong deih hi. Hehpih ngaungau ding a kuan, siapa in hong gen zel mate, a kua inah inn bill pia zo lo cih khawng kan liang ding e mate, kan liang ding e. Kua inah nek ding nei lo cih khawng kan liang ding. Tua dan hi mawk ahi ve thu um mite nuntak zia pen maw? Cianginah thumna ah 46na ah nisimin biakinn ah kikhawm uh a, a innte uh ah an nekhawmin lungdamna le kiniamkhiatna tawh a ne ciat uh hi. Amen. Biakinn pai ding khawng pen lawp lua. Biakinn pai nuam, bang hang biakinn pai nuam? Pasian a sungah om khin hi mawk ahih cianga, a sungah nungta, Kha Siangtho nungta, Jesu nungta, Jesu tawh nisim nungta hi mawk ahih cianga, biakinn pai ding pen nuamsa ngiat, uk ngiat, lawp ngiat. Tua khit cianga ei dan mah hi aw guai. An khawng nek khawm mate, an nek ding khawng lawp lua. Amau zong hiah an ne khawmkhawm ahi ve. Ei hong tuh khu hiam aw cih nop huai phial maw amau ten. An ne khawmkhawm mawk ahi ve ua. Tua pen nak nop, nak nop lua hi maw. Nak nop lua hi. Tua pen thu-um mi i hihna, Khristate i hihna a kilatna hi. Inah, tua khit ciang inah, 47na ah, Pasian phat uh a khat le khat thupha kideihsakin a om uh hi. Pasian in nisimin hotkhiatna ngah mi a behlapsak tawntung hi. Amen. Amen. Tua dinga Topan hong deih hi inah, Pasian phat ding lungngulh ngiat, Pasian biak ding lungngulh ngeungau, ut ngiat, lawp ngiat. Tua pen bang hiam cihleh, Pasian nopna sungah om ta lua ahih cianga, Pasian nopsakna tel lua ahih cianga, Pasian ompihna tel lua ahih cianga, Pasian sung bek mah nuamsa, ut ngaungau, phat nuam ngaungau hi mawk ahi ve. Tua dingin ah Topan pawlpi bup thupha hong pia kim ta hen. Online pan hong ente zong tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Inah, a tawpna ci nin maw, a tawpna ci ta ni. A tawpna, a khatna, khat le nih omsak ding a tawpna zong. A tawpna zong khat le nih omsak ni maw. A tawpna khatna ah, hih bang nuntakna, khatna kipumkhatna, nihna kilemna, ki-itna, kihehpihna, biakinn pai nuam ngaungau, lawp ngaungau, an khawng ne khawm nuam ngaungau, ki-fellowship nuam ngaungau, biakpiakna khawng nuamsa ngaungau, Pasian phatna nuamsa ngaungau. Hih banga i nuntakna pen, hih banga i nuntakna pen Pasian Kha Siangtho in eite hong ompih ngiat ahih manin. Amen. Ni khat ni ciangin ah Topa Jesu hong kum kik ma-in ah khamangthang million 20 pen a man taktak dingte hi hang. Amen. Tua dingin ah Topan tuni-in ah i omdan, i khawldan, i ngaihsut dan, i gamtat dante pen hong musak ta hi. Hih pawlpi, hih mite nuntak sia tawh nungta lian mawk hi ve, ei pawlpi mite maw. Amen. Nak hamphat lua hang ei. Kihatthot zong kulkul nawn lo mai, a tawm a ki bangci ding a, a kisatsuah, a kirimai kik hi hang maw. A kihanthawn zong hi khang, a kiphawksak kik hi hang. Hampha lua hi hang. Tua khit ciangin ah a tawpna i a nihna ah Kha Siangtho a neite ci ni maw, Kha Siangtho sungah a nungtate nuntak zia koici dana kimu hiam cih ensuk leuleu ni. Tua zong i vekpi ma a nei khin hi hang ei guai. Tua pen kiphawksak kik maw. I nasepna teng tu khatvei ciang kimangngilh thei e maw. I mawtaw hawl khawng i gim pian ciang kimangngilh thei e maw. In tua a kiphawksak kik hi ngei. Kha Siangtho sungah, Kha Siangtho vangliatna sungah i om ciang, Kha Siangtho a nei mite i nuntak zia mate, tuate nuntak zia koi bangin om hiam cih leh, khatna, i muhdan hong kikhel ding. Kha Siangtho i neih ciangin i muhdan hong kikhel ding. Amen. I muhdan hong kikhel ding maw. A sia mumu i hih leh zong gengen khin hang inah, i gensa zong tampi tak om inah, a gen kik hang inah, i muhna kikhelsak ding. Mi khat a sia a mu i hih leh a hoih lama mu ding. Amen. Tua dinga Kha Siangtho in eite hong deih hi. Tua khit ciangin ah i omdan, i omdan zong kikhelsak ding maw. I omdan, i pianthak khit ciang, Kha Siangtho i neih khit ciang, i omdan zong kikhelsak ding. Biakinn sung omdan ahi zongin ah, mi lakah i nuntak dan, mi tawh i kikholh ciang i omdan, i kampau dan neng ahi zong mate, i omdan kilamdangsak ding, kikhelsak ding hi hang. Kha Siangtho neite mate, i kampau zia kikhelsak ding. I kampau zia zong in, i kampau zia pen thupi lua maw. Khatvei cianga ei pen i gengen mah banga leitung mi hih cianga a suak peuh kipau ziauziau thei e maw? A suak peuh pau ziauziau ding hi lo mawk ahi ve. Ei thu-um mite maw? Tapidawte ngaihsun masa ding. A suak bangbang na pau le ahi lopi khat kipau khia thei ziau e maw? In khat a dinga na pau, nang pen a pau ziau hi napi cin khat a dinga tukvelna khawng na piang thei e. Cih khawng i kampau pen thupi lua e. Pau pakpak lo ding maw, ngaihsun khawm ding. Tua pen paunak in zong na lim gen lua e maw? Mihaite nangawn pen pau lo ahih manin mipil a kingaihsun ci sam hi ven maw? Pau pakpak lo ding. Inah kamtam zuahzuah, pau zuahzuah cih khawng zong hoih napi in a hoih lohna om veve maw? In tua kawmkawmah ka pau a man diam aw ci a ngaihsun kawmkawm ding mate. Kampauna pen thupi lua. In nuntakna ahih mah banga sihna zong piangsak mate kampauna in. Paunak in na lim gen lua hi. Kampauna pen nakpi taka thupi hi. Tua zah khata kampauna a thupit mah banga na zi kiangah ngaihno na cih pen amah na lungdam mahmah maw? A pau loh hanga amah bel kiphasak ngeunga om liauliau se ding ahi ve maw? A yang na nuam mahmah cihna maw? Na papite zong ngaihno na cih phei pen hong paupih lo in hong a nui lo khawng kineih ding hi lai ve. A nui lo khawng kineih a lungsim an lehlam khawng na nui pe pu cih khawng maw? Tua dan e pasal ta maw? A kiliatsak dan uh na nuam mahmah lel uh maw? Cinan kampauna i a thupitna maw? Cianginah gamtatna, Kha Siangtho neite mate, Kha Siangtho neite i gamtatna in lakkhia ding, i gamtatna in lakkhia ding, i sepna ah i gamtatna in lakkhia ding. Khatvei cianga i na khawng lem pha kei leh i khe khawng tawh sui vak cih khawng maw? Tua khawng zang thei ve. Cianga khe ngawh cih khawng mate, tua dan khawng zang thei. Tua dante pawl khawng zong ei tapidaw ta ding, Khristian ta ding, Jesu nungzui ta ding a kilawm lo mate, a kilawm lo. In nang bek na om a na hih bel poi khol lo ci mai ni maw? In mi tawh na om bang inah hih kha lecin, oh, hih pa koi ci dan hi tam. Kei bang ka nasepna tua dana kingaihsun zel ka ve. Khatvei cianga i gil khawng kial pian, khawng kitawl pian le i van khawng na khat kei le i van khawng tawh kitawng dedek hi ve. Tua dan khawng cianga kei zong kimu le koi dan kimu tam maw cih pen kingaihsun ahi ve. In tua hih vat khawng a hih le pen yang mu khatin pen, oh, hih siapa koi ci dan tam hong ci ding maw, koi ca maw? Tua pen limpha hi lo ta e maw? Tua dan ning, tua dan ning nangawna i tapidaw nuntakna, Jesu nungzui i hihna pen tua dan ning nangawna i ki bangci dia i kisen, i ki bangci dia i ki-et ding mate, i ki-etphat ding nakpitakin thupi hi cih mate. Tua khit ciangin i duh i deih kikhel ding mate. Kha Siangtho i neih ciang i duh i deih kikhel ding. I neih ma-a i duhsa pen i neih khit ciang duh nawn lo ding, kikhel ding hi ta hi ve. Kikhel ngiat ding mate. A khum, a kha, a thuk, a thak, a dau ahi zong maw? A khu vatvat cih khawng ahi zong maw? Cianga a nam lela cih khawng ahi zong maw? Tuate khawng kikhelsak ding. Tua teng kikhelsak ding. Kha Siangtho nei ing ci napi hangin a tuate khawng a om om lai mawk le pen tua pen kikhel hi nai lo. I kam bek a kikhel hi mawk ahi ve. I kam bek a kikhel. I kam bek vantung gam bel tung sam lo ding ahi cia maw? Tua ahih cianga i pumpi Kha Siangtho om ahih cianga i vekpi a kikhel ding. I duh i deih bangkim khempeuh kikhel ding hi. Tua khit cianginah i painopna zong kikhel ding hi se hi ve. Kha Siangtho i neih khit ciang maw? Pianthak khit cianga, Kha Siangtho i neih cianga, ya, veilama paipai khat pen taklama pai pah ding. Ya, lam gei a bangbang khat pen bang nawn lo ding, biakinn tung suak ding. Ci khawng maw? Walmart nuai a paipaite khawng pen pai nawn lo ding inah, biakinn lam pai suak ding. Ci khawng maw? Tua dan inah i painopna kikhel ding. Tua khit cianginah a tawpna, i silh i ten, i pumpi, innsung, innpua, ei bek hi nawn lo ta ding. Kha Siangtho i neih ciang, i pianthak khit ciang pen i vekpi a a kikhel ding hi ta. Ya, i biakinn sung, i inn sung, i dailen buk a kipan mate, i omdan, i khawldan. Kei bang na mai vuah hong dingin ka sam khawng hawi neunau dingin, hong sausak neunau dingin, ka mukmul khawng hong om ciapthuapsak dingin hi leng pen nong muhna khat uh pen hong om veve ding ahi ve maw? Tua dan e, siangtho sitset ding. Mate, Kha Siangtho i neih khit cianga pen Kha Siangtho ci khin ta nung ta zuk pen ei Kha Siangtho nei ing cihcih na piang, ei siangtho lo cih pen bel hi thei lo e maw. Ei i sungah nei hang cibuang i hih ciang mate, om kei phial le zong siangsak ding e. Siangsak ding. Siang sitset ding maw. Siang sitset ding, tua pen thupi hi. Innsung innpua zong siangsak ding. Tua pen Kha Siangtho i neihna, mite in zong, oh, hih pa mawkmawk kei, maimai kei ei mate. Ya, Pa Paupi pen bel hi sitset ahi ve. Amau nupa inn lo cian a tutdan teng hi sitset ngeu ahi ve. Ya, Pa Thangte nupa le Pa Paupite nupa bel i pawl sungah siangtho ka sak pen ei maw. A dangte bel siangtho lo kong cih nai tuan kei maw. Amah hi sitset ngeu e maw. Tu sitset ngeu inah. Tu khu ding hi hang ei. Tapidaw nuntakna tua kisam hi ei. Amah Pa Paupi bang nasem bang ngei lo na sep hang maw. A tia nin khat bang le ci nasem. Ei a pen puang phitphiat suk e maw. Nin khat bang le ci bet lian e. Nin deih bet lo e maw ma. Siang sitset in. Tua mah banga tapidaw i hihna khempeuh pen siangtho le min, oh, hih pa pen cih khat pen min koihna khat hong nei ahi ve. Tua dinginah i vekpi inah Topa Kha Siangtho in lawng ta hen. Siangtho ngiat ding. I veka siangtho ding. Innkim innpam siangsak ding. Inah nupite hi zonginah nungakte bel gen dah nin maw, nupite bang khawng zong pen muk khawng sansak pian lel ding maw. Mitkhu khawng zong bawl pian lel ding e. Maw, hih khawng tesak sitset pian ding. Om nengnang lo ding mate. Sam khawng pen, sam khawng mamsak hi lial ding maw. Siangtho sitset, oh, hih Hosanna te maw siangtho ve, mi nong ci ding e maw. Tua hi ciang, cihnopna ah a uang piana i genna hin, i cihnopna. Tapidaw Kha Siangtho nei khat, Kha Siangtho nei khat pen om nianua cih bang om lo ding ahi ve. Om sitset ding, siangtho sitset ding, namtui ding. Innsung khawng i lut ciang uih vitvit cih khawng om lo ding maw. Inah tua bel i kitheihsiam ci mai ninah, inn sungah bel na tuamtuam bawl thei ciah maw. Ei bang a uih a duh deuhte hi cianga, in tuate pawl bel kitheihsiam mai ninah, cihnopna i pumpi i lungsim, tapidaw nei, tapidaw hih buang, ka sungah Kha Siangtho om hi a ci buang pen bel i nuntakna in a lahkhiat ding pen nakpitakin thupi hi, cihnopna hi maw. I nuntakna in lakkhia ding, Pasian lim le mel suna nungta ding, Jesu lim le mel suna a nungta dinga Topa in eite hong deih hi. Halleluiah. Tua ahih maninah Kha Siangtho vangliatna sungah hih teng khempeuh a kicingin a om ei maw. Damnate, damnate gen nawn kei ni, tuate bel a omsa, omsa, omsa. Mate, tua nungah, tua hihte khempeuh hong pai lai ding khempeuh a kicingah Kha Siangtho vangliatna sungah om hi. Tua ahih maninah i vekpi inah Kha Siangtho vangliatna a nei kim dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Kha Siangtho vangliatna a nei kim dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Kha Siangtho muak ziahziah, khutbetna pia ziahziah. Halleluiah, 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 halleluiah. I vekin dingto inah la, Kha Siangtho tawh kisai la khat sa inah, a tawpna siapa i thungetna, vantung thungetna tawh hunte zosak ding hi hang.